Deniz mi beyim? Sizin gibi gözü oynaşta Alpler nöbet tuttukça daha çok hain kaçar Kocabaş. Hayme Ana için hazırladığınız şifa şurubundan az daha almaya geldim. Hemen hazırlayayım Savcı Hatun. Bir şey mi istediydin Kocabaş? Hayır beyim. Bana müsaade. Artık telaş etmeyesin anam. Allah'ın izniyle bu müşkülün de üstesinden geleceğiz. Benim fedakar, akıllı oğlum. İnşallah. İnşallah. Destur var mıdır Hayme Ana? Gel Dumrul gel. Kocabaş. Atları toplamış peşlerine düşecekler Hayme Ana. Belli ki vuruşmayı göze almışlardır. Abdurrahman'ın kaçışını Ertuğrul Bey'imize bağlarlar ana. Ne dedin? Ana, yorgunsun. Dayımla ben konuşayım. Yetti gayrı evlat. Bunlara had bildirmenin zamanı geldi de geçiyor bile. Evladımı kovduğum halde peşine adam takmak da ne demek oluyor ha? Canına mı kastıları var? Ertuğrul! Kaçakçıya sattın o bana hain köpek. Ben masumdum Ertuğrul. Ağabeyin Gündoğdu bana inanmadı. Beni hainlikle suçladı. Onun için defalarca gözümü kırpmadan ölüme atıldım ben. Onu babam yerine koymuştum. Ben bunları hak etmedim. Gündoğdu Bey bunları yaptı diye mi Noyan'ın iti oldum? Ertuğrul! Seni doğduğuna pişman edeceğim. Okçu! Okçu! Bu böyle gitmez beyim. İki obada bu sancıyı kaldıramaz. Er ya da geç Ertuğrul'un içimize attığı yalazlar hepimizi yıkıp kavurur. Ertuğrul'u anası gönderdi. Gitti artık o. Peki ya Hayme yaptıysa? Senin ağzından çıkanı kulağın duyar mı kadın? Beyinin yadigarı olan Alp'i harcarsa diğer Alplerin gözünde itibarı yok olacak.